beth sydd ar y gweill gan gynllun trefi smart ar gyfer y dyfodol? Felly ar hyn o bryd, da ni'n dyddiau cynnar y prosiect, da ni lansio'r prosiect nôl yn diwedd mis Ebrill, cychwyn Mai, a da ni'n barod wedi rhedeg cyfres o'r gweithdai ni'n siarad am ar gyfer 5 neu 6 o drefi, felly da ni'n gobeithio wan fydd y trefi, da ni'n gwybod bod yna 2 neu 3 wedi mynd ati ar ôl y gweithdai i gwblhau i'w cynllun gweithredu, felly da ni'n edrych ymlaen i'r trefi yna yrru'r cynlluniau nôl i ni, ac wedyn yn dilyn hynna, mi fyddwn ni wedyn yn gweithio'n agos hefo'r cynlluniau gweithredu yma. Ac yn y cyfamser, mi fyddwn ni hefyd yn cyhoeddi cyfres arall o weithiau fydd ar agor i bob tref os ydyn nhw eisiau mynychu. Felly, yn y dyfodol agos, hynna sy'n digwydd, a wedyn yn ogystal â hynna, mi fyddan ni yn dechrau rhoi webinars byr at ei gilydd, ac yn y webinars yma fydd yna gwmnïau tech, fydd yn cael y cyfle i arddangos i technoleg ac i ddangos gwerth technoleg ar gyfer trefi, ac eich da ni'n gobeithio fydd y cwmnïau yma hefo ambell gyfle, eich bod o'n ddim i'r trefi yma bod yn rhan o'i tech nhw. Felly, yn y dyfodol agos, dyna ser y gweill ar gyfer prosiect Trefi Smart.